Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, bienvenue à l'île de la Réunion, bien entendu, mais pas que, parce que Kanal Austral, Piment TV, on est à La Réunion, mais on est aussi dans les îles de l'océan Indien, Maurice, Madagascar, Mayotte, Comores, Seychelles, Rodrigues. Ah, j'ai dit Maurice, oui, j'ai dit Maurice, parce que à l'île Maurice, il y a un artiste qui a débarqué à La Réunion et qui passait nous voir ici même. Son nom, Emifa, du groupe The Prophecy. Oui, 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 Emifa. Et il est avec nous aujourd'hui, là. Bonjour, Emifa. Bonjour. Bonjour, ça va bien ? Bonjour, ça va. Je t'appelle Emifa. Exactement. E-M-I-F-A. Ouais. Ah, d'accord. Tu es l'artiste de la semaine, cette semaine, sur Kanal Austral et Piment TV, parce que tu sais qu'il y a Kanal Austral et aussi on a Piment TV, qui est une chaîne aussi de musique, de cuisine et de culture générale. Tu nous viens de l'île Maurice. Exactement. Plaine Manioc. Exactement. Ah, j'ai fait une erreur tout à l'heure parce que je pensais que Plaine Manioc, c'était à Rodrigues. Mais il y a aussi Plaine Manioc à Maurice, à l'île Maurice, hein. Tout près de l'aéroport. Tout près de l'aéroport, hein. Tout comme Rodrigues aussi, Plaine Manioc est tout proche de l'aéroport. Exactement. Coïncidence. Coïncidence. Emifa. Alors, tu fais partie d'un groupe qui s'appelle The Prophecy. Exactement. Hein ? Et ce groupe existe depuis pas mal de temps, non ? Enfin, pas beaucoup. Ouais. Ça existe depuis 5 ans. Depuis 5 ans. Déjà, ouais. Et d'ailleurs, on vient de sortir notre nouvel album. Enfin, ça fait quand même un an déjà. Oui. L'album s'appelle 21st Century. C'est notre premier. Et voilà, ça a joué à Maurice quand même pendant l'année dernière parce que on a eu, les gens ont aimé, quoi. Ouais. Et c'est quelle couleur musicale que fait le groupe Prophecy, Emifa, et toi aussi, parce que tu es le chanteur, leader du groupe. Leader vocal. Hein ? Oui. Ouais, l'album, c'est, enfin, on joue du reggae. Oui, du reggae. On joue du reggae, du reggae roots surtout. Oui. Et voilà, l'album est basé, il y a que du reggae dessus, du bon reggae. Ouais, ouais. Tu me dis du reggae roots. Ouais. Mais quand tu me dis du reggae roots, nous, ici à La Réunion, des fois, on sait pas trop, nous, c'est quoi le reggae roots, ça ? En deux mots, c'est quoi, hein ? Le reggae roots, c'est comme Bob Marley, tout ça, tu vois. Le reggae, parce que le reggae, c'est la musique de la souffrance, quoi. Ouais. On raconte beaucoup de choses, tout ce qui se passe, ouais. Ah ouais. On a tendance à penser que le reggae roots est un reggae un peu contestataire, revendicateur. Est-ce que c'est vrai ? Enfin, nous ne pouvons pas dire, enfin, nous ne pouvons pas dire cela parce que Est-ce qu'on peut faire du roots en parlant de l'amour, par exemple ? Avant tout, le reggae, ça nous aide, ça nous aide, quoi, ouais, nous met de bonne humeur, surtout. Et aussi, il y a des choses où c'est révélé parce que, comme tu viens de le dire, c'est un peu revendicateur, c'est que nous sommes dread, tu vois. Ouais, ouais. Et nous aimons toutes les choses, ouais, se passent bien, droit surtout, voilà, avec, dans la transparence, tout ça, ouais. D'accord. Et toi, Emifa, t'as toujours été un chanteur de reggae ou bien tu étais aussi un chanteur d'autres types de musique, hein ? Au début, je jouais, quand même, moi, je joue du clavier. Au début, je jouais que du clavier. Et voilà, et un jour, j'ai essayé. J'ai dit, ben, pourquoi pas ? Moi, avec mon ami Olivier Dauphine, nous sommes le fondateur du groupe Prophecy. Ouais, ouais, ouais. J'ai essayé, j'ai dit, pourquoi pas, et ça a marché déjà. D'accord, alors, ok. Ouais. Et tu es pas tout seul, comme on dirait chez toi. You are not only alone, because, parce que vous avez beaucoup, beaucoup de personnes aussi. On a des choristes aussi à côté, là, qui t'accompagnent. Alors, vous êtes à combien, là, dans ce groupe-là, hein ? Enfin, nous sommes à 11 personnes. 11 personnes, déjà, ouais. Hein, ça fait un groupe, c'est beaucoup, ouais. Ouais, ça fait un joli groupe, quoi. Ouais, mais voilà, c'est, et là-dedans, il y a des musiciens. La famille, ouais, des musiciens. Il y a des choristes. Exactement. Et il y a des chanteurs. Et toi, tu es aussi le chanteur, ouais, le leader vocal du groupe. Hein, voilà. Ouais. Hein. Et vous faites des animations comme ça à Maurice, mais, alors Niela me disait tout à l'heure que elle te connaissait parce que on est allé à Rodrigues une fois et en allumant la radio, On entendait passer des chansons du groupe Prophétie à l'île Rodrigues. Et d'ailleurs, c'était notre premier voyage, ouais, en groupe, ouais. Ouais, ouais. Nous étions partis à l'île Rodrigues, enfin, l'île Rodrigues fait un petit peu partie de ma famille aussi, parce que ma mère est rodriguaise déjà. D'accord. Et voilà, et nice moment, quoi. Ah ouais, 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 comme c'est un très bon moment. C'est une bonne expérience, ouais. Ouais, ouais, ouais. L'accueil était... Ah ouais, mais les Rodriguais, ils sont réputés pour être les plus gentils de l'océan Indien. Exactement, c'est vrai, c'est vrai, ils sont très gentils. Hein, on va pas leur jeter des fleurs, hein. Même les Réunionnais aussi, ils sont très gentils, parce que je suis venu et c'est mon premier voyage. Ah, premier voyage ici, à l'île de la Réunion. Exactement, ouais. Alors, t'arrives dans un moment où il fait un peu plus froid, il fait machin, hein. Ouais, comme à Maurice, d'ailleurs. Comme à Maurice, pareil. Ouais. Ah ben, on s'y fait, quoi, parce que... On s'y fait. Ouais. Et est-ce que ces voyages que tu fais avec le groupe Prophétie inspirent à l'écriture, inspirent à des moments que l'on retransmet dans des chansons éventuellement ? Exactement, parce que il y a un autre mode de vie ici. Oui. C'est différent, c'est pas pareil comme à Maurice. Même les façons d'agir et tout, ben, ça nous inspire, quoi. D'accord. Voyager nous inspire. Ah ouais. Et tout ça m'amène à te poser la question, dans ce groupe-là, qui écrit ? Ah, c'est moi. Ah, ouais. Déjà, ouais. D'accord. Non, enfin, c'est la personne qui écrit, ouais. Tous les chansons, c'est toi qui écris, voilà. Ouais, je m'inspire, ouais. D'ailleurs, je suis un petit peu ingénieur aussi. À l'île Maurice, d'ailleurs, c'est mon boulot. D'accord, ok. Arrangeur musical, tout ça, ouais. D'accord, alors, hein. Donc, et on me disait des fois que c'est quand même assez difficile d'écrire du reggae. Parce que il faut... Enfin, pour moi, c'est plus facile. C'est plus facile. Ouais, parce que déjà, je m'inspire avec le reggae. Enfin, c'est un petit peu plus dur pour moi d'écrire un séga que d'écrire un reggae, tu vois. Pas trop séga, hein, ouais, plutôt le reggae music, ouais. Reggae music, hein, d'accord, d'accord, d'accord. Et je remarque aussi qu'à l'île Rodrigues, par exemple, on est très aussi reggae là-bas, hein. Ouais, ils aiment beaucoup le reggae là-bas aussi. Et tu as un clip qui s'appelle Nou pou surmonté. Surmonté, ouais. Ah, c'est quoi ce clip-là ? D'ailleurs, c'est le morceau qui a plus joué à l'île Maurice, ouais. C'est trois simples mots que souvent nous passons à côté. Voilà, nou pou sirmonté, c'est tellement si simple, ben. Ouais. Ouais, ouais. Voilà, enfin, je sais pas si c'est simple. Il y en a là qui a calé le morceau là-bas. Regardez le morceau pour comprendre mieux. On regarde tout de suite, hein ? Ok. On essaie de comprendre, on regarde le texte, on regarde, enfin, on écoute le texte, on regarde le clip, on écoute la musique aussi. Exactement. Et on revient après, hein ? Allez, à tout de suite. Big up. You know, every day in life, we gotta hold on, 'cause love is all that we need. Mé oui, nou pou sirmonté. Mé oui, nou pou sirmonté. Oh. Mé oui, nou pou sirmonté. Mé oui, nou pou sirmonté. Mé pourtan, malgré tanpèt, nou rès li dibout. Oui, lé vré ke avan moin té anvi, oui, abandoné. Mé moin trouvé ke nou lamour pli for ke tou. Moin pou konbat toultan a tout koté, mèm si rèn ta pa aksèpté ki nou dé nou viv éré. Mé donn moin kouraz, Bondié, pou fé fas a tousa. An gro, lès nou lamour briyé, nou fé tou sak nou déziré, viv ansanm pou létèrnité. Mé oui, nou pou sirmonté, fé moin konfians. Sak i arivé, tou mèt sa dan mon konsians. Moin na pasians, oui, moin pou atann. Moin sir ke nou pou arivé dan la vi. Mé oui, nou pou sirmonté, fé moin konfians. Sak i arivé, tou mèt sa dan mon konsians. Moin na pasians, oui, moin pou atann. Moin sir ke nou pou arivé dan la vi. Oui, oui, mèm lé ti mari di. Moin fé aou konfians, moin koné ke zamé ou pou trayi amoin. Ou aksèpté manti pou lé koz, ou pa pèrdi moin. É sa moin moin néna in gran rekonésans. Moin koné ki dan le fitir, toi avèk moin nou pou viv éré. Mé akoz toi nou travèrs tout bann miray. Dèrièr la port nou lavenir asiré. Pou toi mon kapav éskaladé bann sirfas difisil a monté. Oh. Mé oui, nou pou sirmonté, fé moin konfians. Sak i arivé, tout mèt sa lor mon konsians. Moin néna pasians, oui, moin pou atann. Moin sir ke nou pou arivé dan la vi. Mé oui, nou pou sirmonté, fé moin konfians. Sak i arivé, tout mèt sa lor mon konsians. Moin néna pasians, oui, moin pou atann. Moin sir ke nou pou arivé dan la vi. Arivé dan la vi. Oh non, non. Zamé tout pou trayir amoin. Oh non, non. Arivé dan la vi. Oh. Ki zamé tout pou trayir amoin. Eh ben, nous revoilà après ce morceau, Nou pou sirmonté, Nou pou sirmonté. Alors, on peut appeler ça un reggae roots. Ouais. Ouais. Un reggae roots et à la fois love aussi. À la fois love, hein. Ouais, parce que ça parle beaucoup d'amour, surtout. Ah, d'accord, ouais, ouais. J'ai du mal à croire que on peut faire du love avec du reggae. Ben, si, c'est possible ? Si, on peut parler d'amour dans un reggae aussi. Parce que le plus grand vertu du rastafarisme, c'est l'amour, quoi. Ouais, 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 ouais. Tu vois, c'est l'amour, parce que sans amour, nous pouvons même pas jouer du reggae. Ouais, ouais. Même pas aimer notre frère. L'amour dans sa globalité, c'est-à-dire l'amour de Jah, l'amour de son frère, l'amour de sa femme, l'amour de sa famille, dans sa globalité, l'amour. Exactement, ouais. Voilà, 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 voilà. C'est l'amour avant. Ce qui veut dire... Faut aimer quelque chose pour pouvoir la faire. Ouais. Et quand on chante l'amour dans cette globalité-là, les sources d'inspiration sont nombreuses. Exactement. Ouais. Ouais. Ouais, ouais. Ouais. Et donc, ça veut dire que tu ne peux pas être en manque. Ouais, tu peux parler de l'amour pour ta mère, de, ouais, l'amour, quoi. Ouais, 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 ouais. Mais aussi la justice. Ouais. D'accord, alors, hein, Enifa. Le groupe Prophecy, The Prophecy. Prophecy. Hein, vous êtes un peu prophète ou bien il y a une prophétie ? Non, si tu regardes mon nom, Enifa, ben, tu te dis pourquoi Enifa ? Oui. Enifa, c'est des accords, quoi. Ouais, ouais. Ouais. Ouais, ouais. C'est les accords que j'aime le plus, quoi. Ouais, Enifa. Ouais, et voilà, et en tant que prophète, musicalement parlant, surtout, ouais, parce que je suis pas Dieu, je suis rien, tu vois. Mais musicalement parlant, ouais. D'accord, alors, oh, ok, alors. Et dans l'avenir musical, avec le groupe Prophecy, c'est quoi ? C'est d'autres albums, c'est faire d'autres scènes, c'est écrire d'autres morceaux, c'est... Arriver en Europe, quoi. En Europe ? Ouais, ah ouais. C'est ça l'idée, de faire notre musique, surtout notre culture. Exporter la musique. Ouais, notre culture, le seggae, surtout le seggae, le reggae. Enfin, on a essayé d'emmener l'île Maurice un peu plus haut, quoi, pour voir que, voilà, qu'on existe aussi, qu'on a de la capacité, surtout. Et voilà. D'accord, alors, ok. Ok. Il y a un petit concept dans cette émission-là, qui consiste à chanter un petit coup en a cappella, comme ça, puisque c'est les Italiens qui, paraît-il, ont inventé l'a cappella, hein, parce que c'est eux qui chantaient dans des chapelles, puisque si on reprend l'étymologie du mot a cappella, qui veut dire un mot latin, qui veut dire chanter dans une chapelle. Chapelle, exact. Ouais, c'est-à-dire qu'il n'y a pas de musique là, hein, on chante seulement comme ça, hein. Ouais. Si je te demande de nous faire un petit a cappella comme ça, par exemple, sur le clip que l'on vient de voir là, hein, Nou pou sirmonté, par exemple, parce que le mot est tellement belle, cette phrase-là, hein. Ok. Mé oui, nou pou sirmonté, fé amoin konfians. Sak i arivé, tout mèt sa dan mon konsians. Moin na pasians, oui, moin pou atann. Moin sir ke nou pou arivé dan la vi. Mé oui, nou pou sirmonté, fé amoin konfians. Sak i arivé, tout mèt sa dan mon konsians. Moin na pasians, oui, moin pou atann. Moin sir ke nou pou arivé dan la vi. Yeah, man. Waouh. C'est là où on reconnaît les chanteurs, hein, qui chantent en fermant les yeux. Déjà, c'est fort, quoi. Ouais. Ça veut dire que c'est fort, hein. Ouais. C'est fort, c'est fort. On est ailleurs, là, on a quitté un instant cette vie terrestre-là pour être dans un autre univers, un autre monde, un autre état d'esprit, pourquoi pas. Exactement. Voilà. En tout cas, merci beaucoup, hein. Au revoir, merci à vous, Kanal Austral. Comment on peut faire pour joindre le groupe The Prophecy ? Imagine qu'un producteur, un organisateur de spectacle, ici même à La Réunion ou dans l'océan Indien, qui nous regarde là tout de suite. Déjà, d'ailleurs, je fais un gros big up à David Couteau. D'ailleurs, c'est lui qui nous a emmenés ici. Et voilà, c'est à travers lui. Peut-être si les gens veulent m'avoir, surtout, c'est à travers lui. D'accord. Contacter David Couteau. Ok, alors, hein, de toute façon, il y a un téléphone qui... Culture mélangée. Culture mélangée. Il y a un téléphone qui s'affiche en dessous. Ok, merci beaucoup. On était dans l'émission qui s'appelle... C'était un grand plaisir pour moi d'être là aussi. Super. D'ailleurs, peut-être que je serai là souvent, on ne sait jamais. D'accord. Ça aurait été un grand plaisir de tourner ici, quoi. Parce que j'aime La Réunion. La Réunion, elle est magnifique. Merci beaucoup. Ouais. C'est sur ces mots-là que l'on termine cette émission qui était l'artiste de la semaine, parce que tu étais l'artiste de la semaine toute cette semaine sur Kanal Austral et sur Piment TV. Bonne continuation. Big up à tous les auditeurs. Ok. Nous aussi, on se retrouve la prochaine fois dans une nouvelle émission de l'artiste de la semaine et bien entendu sur Kanal Austral et sur Piment TV dans toute la zone océan Indien. Allez, à bientôt. Big up.